Illit uani sapaatip akunnerani marlunngornermi sisamanngornermilu aallakaatinneqareermat aallakaatitat taakku marluk eqikkarlugit maanna isiginnaarneqarsinnaapput, isiginnaarluarisi. Tassa Arluit sisamat Nuup Kangerluani novembarip 25-ani pisarineqarmata assorsuaq oqallisaapput. Oqallinnermi annaasat amerlassusii ilaatigut pingasut kiviinnarnerat pisarineqartarneri takornarianullu takutitassiarineqarsinnaaneri Arluillu piniagassanut sunniisarneri sammineqarlutik. Hans Peter, illit videomik assilisat massakkut takulaassavagut, tassa piniarputit taamanikkut. Ja. Massakkullu takusinnaasatsinni aajukua assimi videoliami. Sunaana takusinnaagippat, oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Ja. Ukua iisaarisimasai puisiunerupput. Tassa Arluup inaluaaninngaanniit. Ja. Imaat. Arluup nerisimasai. Nerisimasai. Suu. Aap, suunukua? Puisiami, orsui, saanii, kakkaak. Amikkut, puisiamikkui tamarmiorsippoq filmiliami. Kakkaak. Qanoq ippa Arlummik pisaqarluni? Nuannerpoq uagutsinnut Arluit pisaralugit. Aamma piniakkatsinnut akornutaagami amerlanerit. Piniagassanik allanik sanilliullugit sutigut allaanerussuteqarpa? Allaanerussutaa imatut malugivallaanngilara kisianni sukkasoorujussuupput malersorlugit. Taavalu noorujussuallaqqillutik. Imminnullu illersullaqqeqalutik. Aap. Asseq takulaassavarput, aatsaannguaq takoreerparput tassa nerisaqartut puisitortorujussuupput. Maluginiarpiummik Nuup Kangerluani puisaasuasoq? Suu. Tassanngaannaq puisaaruteriataarpoq. Manna eqqarput. Taavalu kujaterput, kitaatungerpullu. Manna iluatungaa Nuup Kangerluani qinngorpanngikkaanni aatsaat puisimik takuffissaannginnami. Tassa puisaasuasimavoq. Nå. Else Løvstrøm, illit Pinngortitaleriffimmi tassa allaffissornermi pisortaavutit. Attaveqatigiinnermut utoqqatserpunga. Tassani Fernando Ugarte piniartup piniagaanik Arluit ulorianartorsiortitsinngitsutut nalilerpai. Ja. Kisianni piniartut tusaavarput puisaasuasorooq Nuup Kangerluani. Tassa. Taanna qanoq oqaaseqarfigisimavigit? Arluit soorunalimi takkukkaangata illuarsinnaasarput. Kisianni imaanngilaq ammartut. Kisianni aamma Arluit aalajangersimasunik nerinerusarput. Soorlu nunatsinni taava aataat nerisorujussuusarpaat. Imaluunniit aataat aamma taakkua Canada nunattalu akornanni ittut 7,5 millioninik amerlatigipput. Taakkulu saarulittortuullutik. Taamaammat takorloorsinnaavarput aamma saarullinniartut aamma iluarissagaluarpaat Arluit amerlanerulaartuuppata, taamaasillutik saarullittassat immaqa amerlanerulaalissagaluaramik. Taava aamma imaanngilaq assigiinngiiaartorujussuarnik una Arluit nerisaqartartut, tunnarsuaq tamakkerlugu aarloqarpoq. Kisianni sumiissutaa apeqqutaalluni nerisaat assigiinngitsorujussuusarput. Spaniami taakku tuunnit aalisakkarsuit nerinerusarpaat. Taava Patagoniami nerinerusarpaat søløvit. Taava New Zealandimi eqalussuit nerinerusarlugit. Taavalu aamma Norgemi ammassassuit nerinerusarlugit. Aammalu avaleraasartut aamma Island eqqaani. Imaappoq sumiiffinnut tulluarsarlutik nerisaat allanngorartarput, nunatsinnilu taava aalisakkallu puisillu annerusumik nerisarisarpaat. Aap. Nunatsinni Arluit kisinneqarneq ajorput. Qanorlu imartatsinnik takussaatigippat? Tassa kisitsisoqaraangat takusaqartarput ingasanik kujasinnerusortaani amerlanngillat kisianni peqarpoq. Aap. Hans Peter, Aarluk pisarsi innuttaasunit qanoq soqutigineqartigiva? Tupinnalaarpoq taama soqutigineqartiginera tassami. Qisuariartitsingaatsiarpasippugut amerlasuunik. Qanoq mamaqarpa? Misilippiuk? Ja. Mattaa tunguarnippoq. Neqaa mamartorujussuuvoq aamma. Tassami. Allatulli arfertut. Mamaqangajappoq. Aap. Naparutaa eqqarsaatigalugu assi takoqqilaariartigu aatsaannguaq nuisoq. Aajuna. Ilse, arlaatigut qanoq oqaluttuassartaqartippisiuk ilissi Pinngortitaleriffimmiit? Tassa taakkua assi nalunngilagut, soorlu ilisarnartarput tamaavimmi immikkut ilisarnaateqaramik ataasiakkaarlutik aarluit. Taamaammat ukua tassa aakkua Nuup Kangerluaniittut assimi sisamat. Taakkua nassiussorneqarput Canadamut aammalu nunanut allanut. Tamarmik ataasiakkaarlugit assilerqattaramikkit soorlu Canadami 160 missaanniittarput. Taavalu taakkua ilaat nalunngilarput Azorinik apuuttartut nalunaaqutserneqarnikuusoq imaappoq ukiisartut Azorini Atlantikkup qeqqata missaani. Taamaammat misissorneqarput taakkua aarluit suminngaanneersuunersut paasiniarlugit. Taava aamma soorunalimi aamma aarluinik ukua oqaatigineqartartut ingasammik Tunumi aamma misissuiffigineqarmata arrortinneqarsinnaanngisuni akoqartorujorujussuit. Taakkulu tassa inuit hormoniannut aammalu kinguaassiorsinnaanerannut ajoqusiisinnaapput allaallu aarluit namminneq kinguaassiorsinnaanerat aamma ulorianartorsiorsinnaalluni akuat arrortissinnaanngitsut akuat timaanniittut annertuallaaleruni. Illimmi Ole Christiansen, aarluit misilinnikuuigit? Tassaqaana. Qularpunga. Naamik. Aap. Tassa Ilse oqaatigivaa taamatut ulorianaateqarsinnaasoq. Hans Peter, illit taanna ilisimanikuuiuk nerinngikkallarakku? Naamik. Ilisimanngilara Tunumi misissuiffigineqarnikuusoq. Taamaappoq immaqa Ilse pitsaaginnarpoq nassuiaateqarfigeqqilaarniaruk taanna. Aap. Peqqissutsimut una qanoq sunniisinnaasoq. Tassa kinguaassiorsinnaanermut sunniuteqarsinnaavoq. Aamma hormoninut sunniisarami. Taavalu aamma assigiinngitsunik nappaalinerulertitsisinnaavoq. Aammalu inuup illersorsinnaanera imatut nappaatinut imminut illersuuteqarnera sanngiillisissinnaasarpaa. Taamaammat taakku arrortinneqarsinnaanngitsut taakkua inummut imaassinnaavoq massakkut nerisumut ajoqutaanngitsut kisianni kinguaavanut aamma ajoqutaasinnaapput meerartaaruni. Taakkununnga taakku ajoquteqarlutik arlaatigut hormoniatigut innarlerneqarsimasinnaapput. Taava imaappa Hans Peter ernumalissava massakkut kinguaassani eqqarsaatigalugu. Tassa immaqaluunniit qanoq. Uanga oqaatigisinnaanngilara qanoq neritiginikuunersoq kisianni soorlu oqaatigineqareerpoq taakkua imaat nerineqarnissaat innersuunnanngitsoq. Kisianni tassami aarluinik ukua aamma nunarpunni aamma pisussaaffeqartoq pinngitsoornani uumasut assigiinngiiaassusaannut akisussaaqataalluni atsiornikuusoq. Imaappoq nunatsinni uumasut assigiinngiiaartut tamaasa pigissagutsigit aamma piuartinnissaat akisussaaffigaat nunatta. Taamaammat aamma aarluit assigiinngiiaassutsimut ilaammata. Taakkua aamma piuartinnissaat aamma nunatta pisussaaffigigaat. Maanna nutaarluinnarmi tassa saqqummersitsisussanngorputit taannalu pillugu aamma pulaartuugavit, taanna eqqartulaassavarput atsersimavat qilaatiga. Soormita taama atsersimaviuk? Qilaat tassa taamatut atsernikuuara ukioq manna 2021 ukiut 300-nngorneq ammata ima Hans Egedep tikinnerani. Apostolip. Taavalu taassuma kingunerivaa qilaasersorneq inerteqqutaalersoq. Upperisat toqqagut inerteqqutaalersut, nutaamik upperisaqarluta. Nutartertariaqalerluta. Taamatut malunnartinniarlugu taamatut atsersornikuuara. Joo. Atagu saqqummersitassappit ilaanni qilanaartuusilaarallarta. Qilaatiga saassuka. Seqatiga nungorera. Apersorpaannga maani tamarmi. Soormi oqaruppa toqoreersimanerarpita. Pissanganangaarami. Qanoq ippa? Eqqumiik maani sooq tusaariasaarlugu taama sivisutigisumik angerlarsimaffinni immiunnikuugakkit erinat taakkua. Kisimiikataavillunga taava taamatut oqiliallannarlunilu eqqumiingaatsiarpoq massakkut. Aa. Eqqartorsinnaallugu taamatut. Ja. Saqqummersitassat tassani erinnat qassiuppat? Erinnat qulit. Aatsaat qanormaa aappassaa erinani qulini saqqummersitsivunga. Aap. Tassa ukiut qulit qaangiupput kingullermik saqqummersitsigavit Atlantic Musicip allataa malillugu. Tassa una kingulleq saqqummersitassaq qanoq sivisutigisumik suliaraajuk? Oqarputit ilaa sivisoorujussuarmik suliarisi. Tassa unitsittajoorlugu, immaqa 14-imili aallartisarnera aallartippara taava immaqa unitsilaariarlugu aallarteqqittarlugu taamatut. Aa. Immaqa katillugu ukiut pingasut. Aa. Aamma imaannaanngitsuugami angerlarsimaffimmi taamatut isaasalerlugu atortorissaarutit mianernartuusaramik. Taava taakkua pitsanngortikkiartuaarneranni ima naammassiartuaarsimavakka suliakka taakku. Oqarputit ilaa kisivit sivisoorujussuarmik suliarisimallugu aamma pikkunarsimassaqaaq. Aa. Taamatut sulillugu. Taanna kisima akisussaaffiginerullugu taava taakkua suliarivakka. Kisianni qujanavissumik pikkoriffaarittunnguanik pulaartoqartarsimavunga. Soorlu Glenni pattallunilu supputaasarpoq. Erinnani pingasuni. Taava. Frederik Elsner tulleerpoq, Jorse Sørensen tulleerpoq, Hans Peter Antonsen guitarerpoq, normuni marlunni. Pissanganarluinnarpoq. Uterfigeqqissavatsigit tassa massakkut Maniitsumut saalaassaagut. Tassami Ole Kristiansenimik nuannarisalik Maniitsumiittoq takusaqarfigisussanngorparput. Ole Kristiansen, amerlanerit ilisarissajunnersivaat. Tamanna aamma taamaappoq Maniitsumi Efterskolip nipilersortarfiani. Jens Gustav Livesen nipilersornermik ilinniartitsisuusoq Ole Kristiansenip erinniai taalliailu pillugit naatsumik oqaloqatigaarput. Nuannersorpassuupput, nuannarisarpassuaqarpunga, ingammik una albumi Pop Uummallaaruffimmi taanna tusarnaartagaarinikuuara tassaniittoq qanoruna nipilersorneri taallartaalu nuannernermi. Ja. Jens Gustav Levesenip nipilersornermik ilinniartitagaasa Ole Kristiansenimut tunngatillugu oqaatigisinnaasaat killeqaraluartut nipilersornermut ilinniartitsisup Saqqummersitsisussap erinnat pilersittagai pillugit oqaasissani nalornissutiginngilai. Taalliortarami imatut ingerlaannaq paasisassaanngitsut. Eqqarsaatigisariaqakkanik taalliortariaaseqarnera assut nuannerpoq. Isumaqarpunga peqannginnaravit timmissatut inoorartinnissutit. Saqqummersitassaalu pillugu ima naggasiivoq. Sumi pimmiuna. Neriuuteqarfigissagukku tunisaalluarnissaa neriuutigisinnaavara kisianni uanga nammineq isumalluarfigineruara tusarnaagassakka taakkua. Una saqqummersitassat, oqaraluarputit qanoq saqqummernissaa imatut suli nalullugu. Kisianni digitaliusumik aamma saqqummissamaarnersoq. Aap, CD pisiarigaanni ilimanaq siusinaalaanngikkuni tikittussat taanna taakkua CD-t. Taava iluani kodertaqarami. Taava taanna kode atorlugu kisitsisit atorlugit taakkua internettikkut aaneqarsinnaassooq. Taavalu mobilimut ilisinnaallugu. Tassa imaappoq nuuteeraq aatsaat pisiareriarlugu. Aap. Taava kisianni iTunesikkut saqqummissooq qaammat ataaseq qaangippat. Qaammatit marlunngikkuni. Utaqqikatattoqalerpat tassa. Tassa utaqqikatattoqarusunngikkuni CD pisiarineqalaaginnassaaq. Taavalu imatut tigussaasutut pigilerlugu taannartaa aamma iluarami. Aap. Taamaalilluta sammisamik allamut saalerpugut. Ukiut tamaasa Qeqertarsuarmi utoqqaat illuanni pisartoq, tassa juullimut niuffanneq tallimanngormat novembarip ulluisa 26-anni kingumut ingerlanneqaqqippoq. Maani utoqqaat illuanni utoqqaat aamma sulisut assassuaannik tuniniaasoqarpoq. Unaluarnaq 71-inik ukiulik Ivar Hansen assassortarpoq. Nuannaarlungali tassa assassorneq ilinniapajuusalernikuuara. Hansine Møller Ivaqqatulli meeraallunili assassortalerpoq. Taava kisianni ukiut immaqa 40, 50 ikaarsaalernerani immaqa qilattagassianik sapilerakkit. Taava sapangaaqqanut saanikuuvunga, allaatissianut allaat sapilerakkit pujoralai. Assassorneq inuppassuarnit eqqissineqartarpoq. Misissuinermi aamma takutippaat assassornerit inummut peqqinnartuusut. Soorluli meeqqakkami kingallarmata innassanngitsut, sinilissanngitsut, mersorfitserallungalu, assassorlungalu, namminerlaat saliuuttarluni inequnartunik. Assassorneq soqutigisaralugu namminermut soorlu inuttut aamma iluaqutitaqarpoq. Aamma piumaffigineqartarama assassukkannik taavalu nersualaarneqartarlunga aamma. Assassukkakka pillugit. Assassorneq Hansinap ima inuuneranitsigaaq allaat assassunngitsoorsinnaanani. Ullormut assassunngitsoorsinnaanngilanga, assassortuaannarpunga, inuunerup ilagigamiuk aamma assassorneq. Maani aalisartorpassuaqarami. Alersersuit taavalu una atiinnartagaq siaaleq. Tassa makkua Ivaaqqap assassugaasa ilai. Siornatigullu aamma allanik suliaqartarpoq. Meeqqakka mikinerugallarmata anisimaattut assaliullugillu nasaliuttarnikuuakka, ilaanni mersorlunga, ilaanni assassuinnarlunga qilattarlunga. Taava sinai tikerterlugit taamatut. Aajuku Hansinap juullerpaluttuliaasa ilai. Nanerusuffeeraliortarpunga niisimaartalinnik. Taava aamma orpiup pinnersaataanik taavalu sianiusaat, ulloriusaallu igalaaniittartut tamakku suliarisarpakka. Assassorneq aamma nuannarisuullugu sammileraangamigit eqqissineq misigisimasarpaa. Uanga ila imannak nikerartorsuunnginnama. Taava eqqissinerisarpara suna tamaat ila qasukkartutut ittaramikku kullora takisoorujunngortarput, kisitsissutigisarakku nipilimmik kisitsiniannginnama taamatut. Utoqqaat assassortartut aperaakka assassorneq qatsuttarneraat. Qanoq aamma. Naamik qatsunneq ajorpara. Qatsutinngisaannarpara. Tunissununa pittak assassortarneq. Naammassiniagaqartilluni ilaanni qatsunnartarpoq aammalu imminut unammillilaarluni kisianni naammassisaqarpoq. Kisianni imanna imissutaanngitsoq, imissutit sukkanerusumik inersinnaasarpakka. Iivaaraq siornatigut assassortarneruvoq massakkumut naleqqiullugu. Peqqutaavoq nakorsamiit assassoqqusaajunnaarnermi kingorna. Isikka isigiarsuttorujussuanngormata. Taava piffissap ingerlanerani ukiut pingasut immaqa assassinngassinnarlunga ukiut pingajussaanni tuniteriarama skærmi allisaaruttalik qulleq. Iluaqutigeqaara uummaallaatigeqalugulu aamma assassoqqittalerlugu. Hansiinap suli assassortarnini annikillisimasutut misiginngilai. Sammilaartuaannarpakka, imanna ullut tamaasa inigaqartuunngilakka kisianni tigullattaarlugit suliarisarpakka ullormut. Ja, tassa assassortartut Qeqertarsuarmiut takoreerpagut, ilissilu pulaartukkat nutaat, tassa Stina Bibiane Hansen aamma Petrine Thomsen ulluinnarni pitsi. Tikilluaritsi. Qujan. Suminngaanneerpisi? Uanga Qaqortuminngaanneerpunga. Uanga Narsaminngaanniit. Aa, tassa aajuku assassugarpassuarsi maannakkut takusinnaavagut. Siullermik apererusunnarpoq, qanga assassortalerpisi immaqa Stina? Uanga meeraallunga assassorneq nuannarisarivara. Atuarlunga imaat. Atuarfimmi ilinniartigineqarnitsinni taamani assassorneq nuannarisarivara. Aa. Illimmi Pitsi? Uanga inuuninni ilaaginnannguatsiarpoq. Eqqaamasara assassorneq tassa Ippimmi meeraanikuugatta ningiukkut. Ningiummi ilinniartigigaanni ivikkanik mersornermik. Immaqa arfinillit arfineq-marlunnik ukioqarsimassunga taamani. Aa. Uku assassukkasi takusinnaavagut, aajuku aanaakka aataakka nissiaqqat. Qanoq oqaluttuarisinnaavigit taakkua? Siullermik 90-ikkunni tikisitsinikuugatta Ulla Paaskimut atilik Qaqortumut, taava pikkorissaasussaq taakkununnga iniisami uku anginerit. Taava taamani uanga peqataaffiginikuuakka, taamanili tiguartiffiginikuugakkit nissiaralernikuuvunga amerlasoorujussuarnik, taava saniatigut aamma pikkorissaassutigisarlugit aftenskolemi. Aa. Imaluunniit arlaat aperigaangat pikkorissaassutigisarpakka. Aamma taava qangarsuarli aamma iniisanik soqutigisaqarama iniisat assigiinngitsut suliarissallugit nuannareqaakka soorlu uku aamma massakkut kingulliit uku saavaniittut nuersakkat. Aa. Aamma tiguartiffigivakka massakkut. Soorluuna aamma atsersortaritit? Una qeqqartaani Joosuamik ateqarpoq. Sooruna? Assut kisanagak tulluartillugu atitaani atissallugu. Aa. Taava tassa juullertareerpoq nuliassanik ujartussaagamik nuliartaramaarpoq. Aa. Joosua qilanaalereerniarit. Illit Stina, assassukkatit aajukua qalipaatigilluinnartortaqarput. Aa. Assigiinngitsorpassuit. Qanoruna oqaluttuassartallit? Una ernutaaqami niviarsiaqqap tujuulussaa. Tikikkuma ataasinngorpoq pinnattaarissavaa. Takoreerpaa immaqa massakkut. Ja. Taava una imaat, massakkut inigisanik sanilerisama nuersaatikkaminnga unaqqutissani. Taava tassa peqeriarlugu aamma tassatut atorsinnaavaa. Aa, aa. Taava aamma qungasiminut oqorsaatigalugu. Suunuku qiviu? Una umimmaaq qiviua. Aa, aa. Taava ukua erruutiliakka aamma inittaqarput taakku inittassaat tigusussaavai. Nammineq bestilerpaat qalipaatissaat. Taava assigiinngitsunik nuersartarpakka. Taava uku qalipaatigissut erruilluni ilaa. Iliaraavigineqarsinnaasut. Errukka, soorlu erruinermik iliaraaffigalugit. Aajuna siullerpaaq sanaara Tasiilamiikkama. Assassortartorujussuugami aallaraangama aamma angerlarsimaffinni. Sapaatip akunnerani ataasiarluta arnat tallimaalluta arfininngornikkut assasseqatigiittarpugut ilaanni nereqatigeeriarluta. Ukiut immaqa arfineq-marlunngorparput taamatut ingerlaarluta. Qanoq nuanneq. Nuannertaqaaq. Soorlu Qeqertarsuarmiut aamma eqqaavaat, taamatut assassoraangamik eqqissinartartoq. Ilissi nuannersortai suuppat taamatut assassorlutit? Nuannersortai ima, soorlu assasseriaaseq uanga aamma ilaanni peqateqartarpunga, ilaanni pisariaqartittarpara kisimiillunga assassornissaq. Aamma imaat misiginartarami ilaanni eqqarsaateqaavinnani assassorluni. Aamma assassorluni ajortunik eqqarsaateqarnernik ajorami. Eqqarsaat oqitsit assassornermi soorlu eqqarsaatigisarpakka. Taava ilaanni misigisarlugu aamma, nå, eqqarsaateqarnanga assassorpunga. Nuannequtaa. Illimmi? Uanga aamma taama misigisarpara soorlu imatut oqartarpunga, den bedste terapi ila inuunermi soorlu immaqa nuannaanngilaarsimagaanni taava nammineq assassorujoorluni ila taava soorlu imminut silarsuaaqammat pulaannarluni. Aallartitsisarpunga ilaanni nalullugu suna sanaarissallugu. Taava taamani inerneqariataartarpoq ilaanni. Una nalullugu aallartippara suusassi. Taava tallitikkiartuinnarlugu, nå, errukkanik atorsinnaavara. Taava juullimut tuniniaanernut niuffannersuarnut arlaannik taava peqataasarpisi? Uanga suli misilinnikuunngilara. Kisianni tassa siorna misilittussaagaluarlugu aallariasaarama. Taava ininni tassa suleqatinnut akigiortuinnarpakka. Illimmi Pitsi? Ja, uanga ukiut tamangajaviisa, ukiut kingulliit peqataaffiginngilara kisianni ukiorpassuarujussuuvoq peqataaffigisarpakka. Taava aamma Qaqortumi taanna juullimi niuffanneq aallartinnikuugatsigit 80-ikkinnili. Taava ulloq manna tikillugu suli ingerlavoq. Takusinnaavara aamma inuusaaraliuinnarnak, suunukua saanniittut? Pingaartikkakku nammineq atugassanik atortoqassallugit soorlu cremit, quliitit, qaqersaatit, nunatta pissarititai aamma atorlugu. Soorlu uku immaqaluunniit pisigaangatta sorparujussuarnik allassimasoqartarpoq akorparujussuit ilaa taava paasiuminaatillugu. Uanga taava iluarinerusarpakka nammineq nalunagu suna akoqarnersoq. Una soorlu qeqqussanik akoqarpoq. Taava aamma una qeqqussanik akoqarpoq. Taava uku nalunngilakkit soorlu kokosininnga. Kivilaarsinnaavigit taava takulaarniassava? Una kokosiinaavoq. Aap. Allamik akoqanngilaq. Jo, imaat kuanni tipigissartaanik akoqarpoq. Taava una qeqqussanik akoqarpoq. Taava soorlu timinullu assannullu atortarpoq. Taava una creme akoqarpiaavinngilaq. Sava imaattoq. Meqquiat orsualanuliin, taava mandel-olialu, taava qajaasoq isseraat, taava aamma qajaasoq namminerisaminik oliaat akorivaat allamik akoqanngilaq. Ilu kiinanut timinut atortarpoq. Taava suut atortarpigit atortut aku tassami? Qanoq ilinniarpiuk taamatut sanaartorneq? Tassa misissivinikkut. Soorlu qaqersaat uku aallartinnialerakkit immaqa ukiut ilivitsunga YouTubertarlunga atuartarlunga misisseqqaarlugit aataat aallartippakka sorliit iluarnerussanersut. Taavalu aamma uku qeqqussanik akullugu misileraanni paasigakkit qeqqussanik akullugu, qanoruna. Nujan imaaternerusoq, iluarnerusoq uannut. Aamma nalunngilakka atuisalernikuupput aamma iluareerrattaqigaq. Ila qeqqussat vitamininik mineralinillu ulikkaaramik taamaasilluta aamma iluaqutissartaqarpoq qalitit. Arlaannik pisiarineqarsinnaapput immaqa illit nammineq? Sanasarpakka aamma kammalaatikkut nalunngisakka aalajangersimasut pisisarput. Kisianni imaattoq angisoorujussuarmik imaattoq sanaartorneq ajorpunga. Immaqa amerlasoorujussuarmik sanaartorneq ajorpunga. Assammik arsarneq siulliutissavarput. Enok Petersen, tassa eqqaatsiareerpat ukioq manna USA-mi dommeriartorpusi, aammalu qanittunnguamik Danmarkimi aamma dommeriartorlusi. Dommeriusarnerit inuuninni qanoq inittutigiva? Massakkut inuuninniingaatsialernikuuvoq aamma håndboldi nuannarisarigakku taamaammat sapaatip akunnerani piffissaq annertoorujussuarmik håndboldi massakkut atortarpara assigiinngitsunik isiginnaarlunga timersortarfimmiillunga, timersortarfimmiillungalu. Aap. Dommeri siggaraangat aamma akerliusoqariataarsinnaasarpoq. Tamanna qanoq sungiunniarnikuuviuk? Tassa inuusuttuararsuullungalimi aallartikkama aallaqqaammut uannut unamminarsimavoq, qanoq akissanerlugit ilaannikkut nalunartarami. Kisianni misilittakkat amerliartortillugit taamaattussaannartut aamma ittutut iliinnarpoq. Aap. Qanormi soorlu sakkortusaarniaq qanoq eqqissisimasumik piniartarpigit? Tassa imaakkami dommeriulluni ledelsemi taasagaat taavalu dommer immikkoortinnissaa pingaaruteqartorujussuugami. Tassa uani imaluunniit oqaloqatigiissinnaanera arsartunut taavalu dommerit tassa taakkua inatsisit qiviartakkagut. Taakkua immikkoortissinnaaleriartornerani ajornannginneruleriartortarpoq. Immaqa taamatut eqqissisaasinnaanissaq. Aap. Tassa eqqaatsiariikkattut ukioq manna USA-mi aammalu qanittumi Danmarkimi dommeriuvusi. Nunatsinni dommeriuneq taavalu nunatta avataani dommeriuneq sutigut assigiinngissuteqarpa? Tassa assigiinngitsorujussuupput, siullermik aallaqqaammut oqaatsit assigiinngissutigivaat. Taakkua immaqa uannut unamminarnerpaapput. Taava kampini sukkanerungaatsiaramik pingaartumik ukua arnat maani Kalaallit Nunaanni arnat sanilliukkaanni assut sukkagamik, taavalu naligiinnerungaatsiarlutik unammisut. Imminnullu soorlu attungaatsiarsinnaasarlutik. Kalaallit Nunaanni kampit ilaat taamaassinnaasaraluarput kisianni kampit tamatigut taamaannaajorami. Taamaammat immaqa sillimaannaavinnissaq taanna aamma unamminarpoq. Taamatut nunatta avataani misiliiartornissassinnik matoruna qanoq ililluni ammarpa? Tassa immaqa TAA Cup taanna sulissutiginikuuaa. Tassa taassuma matu ammarpaa imaattumut angalagatta USA-mut. Aap. Taakkua aaqqissuisuupput ataqatigiissaarisuullutillu. Taava USA-mi aamma takutitsilluariaratta, Mexicomukartussaagaluaratta taanna taamaatiinnarneqarmat taava allanik periarfissanik ujartuisimavugut taava aamma qujanartumik TAA Cup aamma akuerimmagu taamaasilluta angalasussanngorpugut. Aluu, Atuali oqaluttuap aallartiffia takulaariartigu. Tassami qanittumi dommeriartornissinnut aallarniutaasoq takusaqarfigilaassavarput. Siornatigummi misilinneqartaraarpoq SM-ik arsartartut nunatta avataani unammiartortillugit dommerinik aamma peqataatitsisarneq. Ukua kalaallit dommeriusussat inuusungaatsiarput suli Erni Johansenikkut Inok Petersenilu. Una pisoq. Tassa ukioq manna aggustip qaammataani pisoq aallarniutaavoq dommeriusartut Inok Petersenip aamma Erni Johansenip nunatta avataani dommeriusussatut piukkunneqartalernerannut. Una dommeriuffigisaat tassaavoq Amerikap nunavittaaneersut aamma Caribiameersut VM-imut anngunniunnerat kalaallit aamma peqataaffigisaat. Puerto Rico uani aappaluttunik atortunik arsartoqartoq VM-imut annguppoq. Aamma ingerlaqqittunut ilaallutik suli ulluni makkunani unammisaqattaarput. Inok Petersen aamma Erni Johansen uani unamminermi aqutsilluartutut nalilerneqarlutik bronzennanniunnermi dommeriusussatut toqqagaapput. Taanna aamma naammassilluaramikku Mexicomut qaaqqusaagaluarput, tassani pikkorinnerit pissartanngorniunneranni dommerioqquneqarlutik. Naammagittaalliorpallaarluni minutsini marlunni anisinneqarpoq. Sekundit 24 amigaataapput. Tassa Inok Petersen spanskisut paasillaqqissimavoq. Tassa Inuk aasaq USA-mi dommerisaqattaarnissinni arsartut spanskisut oqaluttuupput. Paasiniarnerit qanoq ippa? Tassa nassuerutigissavara spanskisut paasisinnaannginnagut. Taamaammat tuluttut oqaatsit atorpagut aamma taakkua arsartut tuluttut oqaatsit atornaatarivaat kisianni annerpaamik spanskisut oqaatsit atormassuk uagutsinnut kipiluttuinnalaarsimavoq attaveqatigiinniarneq kisianni aqutsinerput tassani aqutsilluarniaannarluta ingerlagatta anigorparput ajunngitsumik. Taamatut misigisaqarneq ilissi inuttut qanoq pissarsiaqaatigivisiuk? Tassa dommerisarnerup silarsuanut qiviassagutta uanga inuttut pissarsiaqaatigilluarpara, assigiinngitsut soorlu dommeriunermi periutsit assigiinngitsut inuttut ilikkagassat aqutsisutaasut pingaartikkamigit taamaammat inuttut assut pissarsiaqaatigivara taassumalu saniatigut imminut uanga upperinerulerlunga soorlu angalaninni imatut soorlu tuluttut tunuarsimaartaraluarlunga taava angalalluta sunaaffa tuluttuulaarsinnaasup ajullu. Aap. Erni Johansen, tamassa aamma Ilulissani maanna aallakaatitsinitsinni peqataassalluni toqqaannartumik attavigineqarnissaminut piareersimavoq. Erni, tikilluarit. Qujanaq. Tassa Inuup eqqaatsiareerpaa aatsaaginnaq oqaatsinik tunngassuteqartoq. Taamatut spanskisuunerusoq oqaluttunut attaveqarniarneq ilinnut qanormita qanoq misiginarpa? Soorunami paasisinnaannginnatsigit ajornartorujussuuvoq imaattoq oqaloqatiginiarnerit tuluttut, tuluttut saaffiginnittariaqartarput. Taamatut nunatta avataani dommeriulluni misiliineq ilinnut qanoq pissarsiffiua? Tassa soorunami pissarsiaqangaatsiarpugut imaattoq kampit marluinnaagaluartut USA-miinnitsinni pissarsiagut annertoorujussuupput, tunniussinnaasagullu aamma amerleqqillutik. Aap. Siornatigut dommeriusarnerni misilereersimasanniit suut allaanerussutaappammita? Annerpaamik arsariaaseq ima allaanerussuuvoq Kalaallit Nunatsinninngaanniit USA-mi Danmarkimilu arsariaasiat teknikkeqarneruvoq taavalu systemeqarnerullu. Aap. Dommeritut malinnaaffigeqqinnissarsi pissanganannguarsi, siunissami Inullu marluullusi aamma ingerlalluakuttoorniarisi. Qujan. Taavalu sammisamut allamut saassaagut, tassa Nuummi juulliaqqami juullimilu naalagiarnerit toqqaannartumik TV-kkut aallakaatinneqarnissaannik iliuuseqarlutik Kalaallit Nunaanni ilagiit KNR-ilu suleqatigiillutik periarfissiipput. Juulliaqqami ualikkut, juullillu ulluani ullaakkut, aamma ukiuloqqami ualikkut Nuummi Hans Egede Oqaluffiani naalagiarnerit toqqaannartumik KNR TV-kkut aallakaatinneqartussanngorput. Tassa coronap nalorninartorsiortitsinera taamatut inissiivoq. Iisaaq, juullikkunni soorlu maani Nuummi naalagiartussat suummita pingaarnertut eqqumaffigisussaassavaat inuit katersuussinnaanerannik killilersuutit eqqarsaatigalugit? Tassa allatulli killilersuiffiusutut Nuummi, Nuuk eqqarsaatigalugu. Mundbind taakku atorneqartussaapput aamma naalagiarnermi. Taavalu aamma pinngitsoorani tassa marsip arfernat tikillugu 2022 taakku killilersuinerit atuupput. Taava coronapassi pinngitsoornagu aamma takusussaavarput. Taavalu aamma kapitinneqanngitsut 48 tiimit iluani misissortissimanerannut peqqissuuneq aamma uppernarsarnera aamma taanna takusussaavarput. Tassa oqaluffiup isaariaani nakkutilliisoqassavisi? Tassa taamaassaaq, nakkutilliisoqassaaq. Tassa imaappoq massakkut killilersuinerup piliaanik ilisinerit, ulluinnarni katititsinerit, kuisinerit, taavalu aamma naalagiarnerit. Tassa taakku aamma taamatulli iliuuseqartoqassaaq taakkunani. Aap. Taamatut killilersuutit killilersuutit atuutsillugit ilissi pilersaarusiorniarnissinnut tamakku qanoq sunniuppat? Tassa soorunami una eqqarsaatigalugu inunnik isersinnaasunik killilersuisoqanngilaq qujanartumik. Aap. Killilersuisoqaleraangalli taamaattunik uaguulluni, soorunami aamma, qanoq oqartarpat. Utoqqatsiusaarnartorujussuuvoq. Kisianni tassa soorunami pisortat killiliinerit taakku atorneqartarput. Uani inuit naalagiartussat mundbindeqartillu, coronapassimik takutitsisinnaasut tassa taakkua oqaluffimmi killilersugaanngitsumik isersinnaatitaapput. Taamaakkami uagut pilersaarusiorniarnitsinnut annertoorujussuarmik attuinngilaq. Qanermut assiaquteqarnissamik piumasaqaat illoqarfinni tuniluuffiunngitsuni atuutinngilaq. Taamaattumik Sisimiuni palasi neriuppoq juulleriartornerani juullimilu naalagiarnissat nalinginnaasumik ingerlanneqarsinnaajumaartut. Illoqarfinni coronamik tuniluuffiusuni qanermut assiaqutit atorneqartarnissaat ataasinngormamiit piumasaqaataalerpoq. Kisianni maani massakkumoorgallartoq kisitsisit takusinnaasavut malillugit tuniluuttoqanngikkallarpoq. Taamaammat neriuppugut killilersugaanngitsumik tamaani naalagiarsinnaassalluta juullikkunni. Piffissami kingullermi Sisimiuni tunillatsittoqartarsimanngilaq. Maanilu oqaluffimmi qanermut assiaquteqartarnissaq piumasaqaataanngikkallarpoq. Nalunaarfigineqarnikuunngilagut suli. Nalunaarfigineqaraangatta qanoq iliuuseqartarpugut. Nalunaarfigineqarnissarput utaqqiinnartarparput. Tassani maani Sisimiuni eqqarsaatigalugu tuniluuttoqalerpat soorunami aamma taakkua maleruaqqusat atuuttut malissavagut. Pisortat innersuussutaat. Oqaluffimmilu isersimasinnaasut killilersorneqarneri siusinnerusukkut maani aqqusaareersimavaat. Ukiut kingulliit misigereerpagut killilersuineq peqqutigalugu oqaluffimmi inuit ikittuarannguit kisimik naalagiartartut. Taamaammat neriunnarpoq massakkut inuit amerlasuut pisarnitsitut qangatut naalagiaqatigiikkumaarluta tamaani oqaluffitsinni. Palasit pisarnermittut juulleriartornerani amerlanerusunik naalagiartitsissapput. Paalup suleqataasalu pilersaarutigaat sapaatip akunnerata naalernerani uani nunaqarfinniissallutik. Arfininngorneq decembarip 11-ani Itillimukassaagut, taava Itillimi naalagiartitseriarluta Sarfannguani ingerlaqqilluta. Tassani Sarfannguani sapaammi naalagiartitsissaagut, taavalu ualikkut tamaasa Sisimiunut uteqqilluta. Sapaatiuppallu unnukkut Sisimiut oqaluffianni tusarnaartitsisoqassaaq. Ilagiit sinniisaasa aaqqissugaannik tusarnaartitsisoqartussaavoq juullimut. Sapaatip akunneratalu naanerata tullissaani Kangerlussuarmiinnissartik pilersaarutigaat. Tassa adventip sapaataasa sisamaat takorloorparput tappikani naalagiartitsinerit ingerlatissallutigit. Tassa decembarip 19-ianni tappikaniissaagut. Juullimi naalagiartitsinissat tulleriiaarneri juulliaqqami decembarip 24-ani aallartissapput. Nalunaaqutaq aqqanernut meeqqat naalagiassapput. Taava ataatsinut napparsimavimmi naalagiartoqartussaassaaq. Taavalu ualikkut sisamanut tamaani Sisimiut oqaluffianni naalagiaqatigiinneq, akiorissut, ajornarsoqatigiinneq taanna ingerlatissallutigu. Decembarip 25-ani juullimi ullaakkut arfineq-pingasunut qulinullu naalagiartoqassaaq. Taavalu ulloqeqqanut qallunaatut tamaani Sisimiut oqaluffianni aamma naalagiartoqassaaq. Taavalu nalunaaqutaq marlunut utoqqaat angerlarsimaffianni naalagiaqatigiittoqassaaq. Taavalu ualikkut sisamanut aamma tamaani Sisimiut oqaluffianni naalagiaqatigiittoqartussaassalluni. Decembarillu 26-ani qulinut nerliiviliarnertalimmik naalagiartoqassaaq. Taavalu ataatsinut utoqqaat angerlarsimaffianni aamma nerliiviliartoqartarluni. Taava ataatsinut aamma kuisitsitsinerit tamaani Sisimiut oqaluffianni ingerlatissavagut. Ukiutoqqami ualikkut sisamanut kiisalu ukiortaami qulinut pisarnertut aamma naalagiartoqassaaq. Tunillatsaaliuinissarli pissutigalugu allannguisoqassagaluarpat nalunaaruteqarumaarlutik Paalu oqarpoq. Tusagassiuutit assigiinngitsut aqqutigisinnaassavagut, pinartoqassappat soorunami, pisarialimmik taamatut allanngortitsissagutta allatut ajornartumik. Palaseqarfik Facebookeqarpoq. Tassuuna aamma nalunaarutit ingerlattarpagut, taamaalilluta pilertornerusumik nunaqqatigut nalunaarutini angusinnaasarpagut. Tassuuna Facebook massakkut atugaasorujussuummat taanna iluaqutigisarparput. Peqqinnermik aammalu juullip tipaatsunnartuanik kissaassagarpunga. Juullisiorluarnissassinillu tamassi kissaallusi juullimi pilluaqqusereerluta tamanngaanniit. Nipilersornerup silarsuaanut maanna pivugut. Juulleriartornerani nuuteeqqanik saqqummersitsisarneq ilisarnaatit aamma ilagisarpaat. Uummannamimi nipilersornermik nuannarisallit juullimut tusaqqoornarsinnaasunik aamma saqqummersitsipput. Nuuteeraq taanna ukioq ataasipajaaq suliarineqartoq nuannarineqarluarpaluppoq. Nuuteerarmi ukioq ataasipajaaq suliarineqareerluni maani Uummannami saqqummersinneqaqqaarpoq. Nuuteeraq Uummannami juulli Taarsuup nalaataa Uummannami novembarip ulluisa 19-ianni saqqummersinneqareerluni kingorna siammarterneqalerpoq. CD-mi saqqummersinneqartumi inuit arfinillit immiussinermi peqataapput. Jens Thorin nammineq immiussisarfiuteqarpoq. Jens Thorinip Hans Terkelsenillu immiussineq tamaat suliarisimavaat. Erinnat juullip tipaatsunnartuanut tunngapput, misigissutsit nuannersut maqaasinermullu tunngallutik. Immiussisummi takutikkusuppaat Uummannami kaperlattumi juullisiorluni qanoq pilluarnartigisoq. Taavalu maanna toqqaannartumik Uummannamut attaveqarfigivagut saqqummersitseqqammersut Jens Thorin aamma Hans Terkelsen. Tikilluaritsi. Qujanaq. Jens, illit tassa nipilersoriaatsini allani saqqummersitsineq misilittagaqarfigereerpat, juullisiutinik suliaqarneq qanormita allaanerutigiva? Allaanerusoq nalunngilara aamma misigissutsinik tunnganerujussuuvoq juullisiutinik saqqummersitsineq. Siornatigut assigiinngitsunik suliaqartarnikuuvunga nipilersornerup tungaatigut. Kisianni aatsaat taama misigissuseqartigisumik tassami saqqummersitsilluni suliaqareerluni assorujussuaq tulluusimaarpunga nuannaralugulu taamatut saqqummernerput. Aap. Tassa erinnat sorliit immiunneqarumaarnissaat pillugu qanormita suleriuseqarlusi ingerlavisi? Erinnat saqqummersitassat taakku isumaqatigiilluta aaqqinnikuuagut sorliussanersut, soorunami aqqutaani ilungersunartoqartarpoq uku erinnat pigineqaramik, taakkulu piginneqartussaanermut tunngasut soorunami akuersitsereeratta aatsaat aalajangerpugut taakku erinnat aqqanillit saqqummersissallugu. Erinnat ataaseq piffissaq kingullerpaarpaaq atorlugu aatsaat akuerineqaratta qujanartumik sumiluunniit juulli ataasiuarami ilanngupparput. Juullisiutinik taamatut immiussineq qanormita ilinnut misigisaqarfiua? Misigisaq aatsaat immiussillunga taamatut saqqummertussamik misilippara. Taava nuannerpoq soorlu suliaqarluni taamatut. Taava una qanoq oqassanerpunga immiussinitsinni juullerpalaarniarsariga ini qalipaaserlugu isersimaffik, taava immiussinerput ullaassumik ingerlasarami suliffeqaratta tamatta soraaraangatta aatsaat suliarilertaratsigu. Aatsaat takutsiarparput, Inuusuttunnguaq erinagilluinnartoq aamma erinarsortorivarsi, taannaana qanoq pissarsiarigissi? Apersuinikuuvunga maani angiarnermi, angiartartut Uummannami aperinikuugakku erinarsortussaarulluta qanoq ililluta erinarsortut nassaasut, taava taanna eqqaanikuugami Heidinnguaq qujanartumik akuersinikuuvoq, taavalu sukkasoorujussuarmik immiullutigu Heidinnguaq aamma erinarsorneq. Aap, aamma uani soorlu videomi takutsiaripput, erinarsorneri misigissusilersorluarsimannguatsiarpai. Aap, tassa pingaarami, pingaartikkatsigu aamma nammineq nalunnginnatsigu soorlu erinarsuinnaraanni taallarfik iserfiginagu annerusumik uummaserlugu tunniunneqarsinnaanani. Taamaattumik erinarsorniaraanni, nipilersorniaraannilu torrallaaniaraanni qamannga pisumik annittariaqarami. Taamaattumik oqaloqatigiissutigeqqaartarparput sumut tunnganersoq, taava iluaqutaasarpoq misigissusilerluta taamaalilluta anisarput. Tassa maannakkut saqqummersitarsi nuannarineqarpaluttoq allat soqutigilersimassappassuk, aamma taanna sukkut pissarsiassaava? Tassa nuuteranngorlugu CD-nngorlugu tuniniarparput. Taava aamma iTunesikkut, iTunes Storekkut saqqummernikuuvoq aamma. Ja, Amazon aamma taanna tassuuna aamma saqqummernikuuvoq. Paninnguaq Jensen, tassa CD-liat maaniippunga, taanna 2017-imi saqqummersoq. Ukioq manna kuultinnassutigisat tunisaalluarmat ilinnut qanormita misiginarpa? Ukiut pingasut ingerlanerini ukiut sisamat qaangiupput saqqummermalli. Oktoberip naalersoq immaqa saqqummerpoq 17-imi. Kuultinnassimasoq januaarimi ukioq manna. Taava aatsaat marsimi tigivara. Soorunami nuannerpoq, suliniuteqarnikuulluni pisiarineqarusutsinnaasimammat ingammik 2021-mi ila. CD-p saqqummernissaa sioqqullugu erinnat sorliit nuannarineqarumaarnerat illit qanoq takorloorsimaviuk? Taanna naapeqqaarattali ilaasutsaanikuunngikkaluarami, taava anaanama ilaatikkusuttorujuullugu studiomut iserami ilaanngitsoq malugigamiuk. Taava tassa ilaatiinnarparput, taava immiussisima nipilersortullu ilimaginikuuaa taanna nuannarineqarnerpaanissaa, taassuma nuannarineqarnerpaanissaa, taava tassa aamma taanna ilimagilaarnikuuara, oqaleriarmata nipilersortartut allat tusarnikuugaat. Aap. Tassa CD saqqummernerata kingorna tusarnaartitsigaagut, tusarnaariat aamma tassa erinarsoqataarrattalerput. Scenemi misigisat taanna qanoq ittarpa? Imatut takorloornikuunngikkaluarpara soorlu Katuami ila ulikkaarsuarluni naapeqqaarattali erinarsoqataarratti immaqaluunniit tusarnaartitsinerni allani. Erinarsingaarmata ilaanni uanga qanoruna tusarnaarusuinnarlugit inuppassuit erinarsoqatigiittut pikkunarsuartarpoq. Aap. Taava uterfigeqqilaassavarput, tassa meeraanerminiit erinarsornermik aallussilereersimasoq Paninnguaq Jensen qiimmassalaarfik aprilip qaammataani aallakaatinneqarmat appippoq, tassanngaanniillu tigularilaassaagut. Tassa illit meeraallutilli erinarsortartutut aamma ilisarisimaneqarluarputit. Qangamita erinarsorneq nuannaralugu paasinikuuiuk? Immaqa arfinilinnik ukioqarlunga, immaqaluunniit siusinnerivoq. Oqalinniartaleqqaarama ajakkuma aallartinnikuusimavaa sungiusartarlunga. Tassa 2017-imi nammineq saqqummersititinnak meeraallutit aamma saqqummersitsinikuuvutit. Taamanimita saqqummersitseqataaqqaaleravit, qanoq misigisimanerlutit eqqaamaviuk? Imatut annerusumik eqqaamasaqarfigivallaanngilaq meeraanermut, kisianni Tusarnaartitseqqaarpunga arfineq-marlunut ukioqarlunga Upernaviup katersortarfiani. Taava tassani inuppatsivi isiginnaartut, tusarnaariaqqasiit. Taava nuannertarnikooqaara. Tassa Erina una siulliit tusagassarput 2017-imi saqqummeqqaarnikuuvoq tassungaffaarillu tunngalluni. Paninnguup nipilersoqataasalu atussuaat Asanninnivinnguit, Paninnguaq takanna. Tusarnivittaqaatit illartutit eqqissinartaqaatit najorlutit naallutit. Tassa Kristinaaqqamik appinnissassinnik piareersarpusi. Kisianni siunissaq eqqarsaatigalugu qanoq pilersaarutit inissisimappammita? Maannakkut ilinniagara aallukkallarakku. Soorunalimi nipilersornerit silarsuanerujoorpunga suli, taalliortarpunga, erinnertarpunga, immiussillattaasarpunga, suli aalluterujoorpara. Kisianni suli nalunarallarpoq. Piffissanngorumaarpoq. Saqqummersitseqqikkut sulissagaluaruma. Qaqugu tulliani tusarnaartitsissagunarpit una Kristinaaqqamik pisussaq naammassippat? Suli nalugallarpara. Kisianni illoqarfiit tikinnikuunngisakka, tikikkusuppakka. Ja. Apeqqutaajumaarpoq nipilersortussakka qanoq isumaqarnersut, qaqugu piffissaqassanersut, immaqalu uanga qaqugu piffissaqassanersunga. Illeq toqqaannartumik aallakaatinneqartoq marlunngorpat unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasuninngaanniit aallakaatinneqassaaq. Aamma eqqaamallugu aqagu KNR-ip juullimut pilluaqqussutaa ualikkut nalunaaqutaq sisamaninngaanniit aallakaatinneqassammat sapaatip akunnera naanersiorluarisiuk.